Assalamu alaikum baɗigol mbalɓe kontonno min gam wiyetoɗi mani kontondi wala baɗigol kamen kacano doron kamen kacano yalon tella Gambia temalon tella loya dol fowol man karanne fowol kawye yale diyataye barila kuwente jakalle itel fongo malon ko Adama Barrow bi Adama Barrow manke président wote itel fongo ma wo understand itel me yalon ko manke loyalty man karam bare nalon ne ko Adama Barrow manke président wote Adama Barrow Mama Kande Loya Dabo Halifa Sallah Essa Fall bi wol bele kanyanta itel ka foko mo buka président o kitindi jumale mo président woni nin carte fayo tuta kari saba président buko soto sate to nin carte fayo tuta kari saba carte fayo wo kari saba ko no président buka tata sate kono hanetel mo understand Adama Barrow manke président oti bi Adama Barrow manke président oti sama Adama Barrow ni ma kalde ate kala président oti Adama Barrow nintel bele kanyanta e kantele samba kitiyo la nyame nay se Adama Barrow sambano kitiyo la wonyama e Adama Barrow la suko non kol be sambano kitiyo la wonyama waye nin nanin loya toleli ya nyamati ya bula agaduma wo ayda mboj le mu malo ayda nyaadi le mu ani wo mboj malo lamin nyaadi le mu wol ila nyin daji ko ta bulala wala ya fanke nun jorangoti ya jamme ka use aya fansum balondi anin Gambia loya bungo nyimbe jo sabola amanka mo kil ate mo kil ngo nyindemu loya mboji amanka ate mo kil ngole tata afansum association o yelenu sang anin Gambia loyal be nyo sabakan num ya jamme jamano ya tele ko nun jorangoti pour que Gambia loyal ta ke doya nyin lami mboj kilingo amanka tiarasi wala fintita je bari ya jamme tata amanka tele letter o safe abe loyal hakabo indi kan fo letter o ya karang TRRCJ alma alaya ko la beki kayrotin tellañu loyal ila ko fa ngale bala fat ka foko ha président mo buga samoni tuma dem président wati Adama Barrow mo candidate olti comme candidate ol membe be kering Adama Barrow wattita ila la man kam kundale janni ba kalindila Adama Barrow manke président wati right now dañu mol kana mol batandi wot baadi ngol moome ñi ñom ñaaton ko soto he is ala tan tubak ñaaton ko men ko yela do ko kala yela ngan yo dinna adu ngela ngan yo jele ngela do ko jele santala do ko le tulaje wot sabari yebula noma sabari yebula noma usanda wata sonna ka malu bankoy ata sonna ka malu bankoy to ñalan abatata bankoy a ngaybata bankoy amali trata bankoy kole ya bela ta kan banko la ko bara te sonna kamalu bankoy badin ali la moy de nal men be ka diamu usenu la gagnoto usen gagnetal birim banko diwle kataw diala a gagnetal bara la gagnaw kola tapale yon ni lolu inya fita kan yala kanyaw tabulu khadumo kan fasiko kiya kan billahi wallahi Allah taala ba abondile bulu ni man so abo bulu ba katla bara ala yala fengomen da usenu dabo abamuru lakan ala tonya wallahi usen dabo bala tonya sotlan wallahi usenu bala tonya sotlan gambe de wol ben tonya sotlan na batata kala ken samotude ni kuyani man toro men latan kan hadani ro men ya datinum ya bulale adu tala hadani la kotake wallahi itala hadani la nyimbanko kan kotake because bi itollebe ni kuya kono bi tollebe kumbo kan bari malo nyin kidio la ba be mun fintindila abe kumpoto abe mfane kumpoto lebe bari Allah taala man so to kumpoto ala ya lon kidio abala la bulo men kan wallahi gambe diun la kayro bulo ala ben kitio la ala wala kan njikita wala nka wala dua wala be mutal wotin ko alinga limani ya ta nga sabarota nyin kana tinna moy move ka jenke UDP
nyin kana tinde nyanta kuma kendo men fala UDP may mafo afo fo janning alabe niyo tala lumen ibe jihadol tanatiji kana bula mola ni sanen kana bula sila ni sisi kajafi adun kana fem fo banko kam men sim banko dingul kijo fara e kana kuma kam fo men sim banko dingul dundu nyola mbadingul bari la UDP di ya kendo woyi tandi bambanga kan UDP parti la be tula jang and wala be jam marla leftala nyame ibe nyim membela badingulu ni OIC summit men nyanta kala jang ni essential me ya start ka sing ni ba kono chenyol men kebi ni kayrol men ale da gambie ibe wala hadu moto ilafta wala nyo saban na pour ka greedy ka wonna faali ñu ke susu hande mobe na marlo le simbanko ken sango mara atne o si o be domo bari ta domo la de badi ngoli ta domo la de wallahi ala ñi nema fengol da gambe dingol le amade to liye de amade to liye wotal kana pisali mo kana pisali politiko bantale karte fayo bantale bara alala mansaya amadi mola folode ngaji ki meye abinale aba sotlar wala mjumati wala la Usain Dabot ngaji ki wole adu ngadi wala ngana ngani di wala ngana karte fayo wole gambe bela karte fayo wole ni nata forenal nati ya karte fayo ntol ning forenal ya karte fayo o tutebul alala ya be sute ninga tan nga kataw men fay wala yala mandi ya wo resulto di dola wo tutebulu bar ala be tonya lon dilal wallahi ala be tonya lon da badi ngol ali alla kataw di menna ali limani ata kali adi walla wallahi ako nga faale ko alla kataw mali adi ala mantinya abe larinde al continue alla ngani yol na alla kebar ngi malla al continue ali campaign pour parliamentary men kana fal sisiran jama soto parlemento kon ning ala sonta alla mansaya ali yangani atele aba soto lal woto baadi ngolu ni mu kuban ngol bar sabarol baban ne de meta sabarling sangi lulu no wala sabar 22 years in sabarta ya jamel marlo adam barro marlo sangi lulu in sabarta ay na kairo tona akanya jamfati wallahi aba fan jam falal afan jam fala fan afan jam falade woto nalbe danda jam folo fa ala sinnal so kayrola na nyaton ko men kata luwa Usain Dabot ala sisima ya dai ala sigata kende sabatinda jato kono min kidiyo men be kidi bun kono tan fa ala sin sawo kenye ya rabbi almale sawo kenye almale banko sawo kay kila yo ala le alon ala ngani jawo almale o murunda fonkan nata ngane nyimma soto banko e alo mari wal almale o ngane nyimma ke banko e kila hormot ya rabbi alkana UDP malundi gambie ya rabbi alkana UDP malundi gambie kila hormot alo mari Usain Dabo almale kitio ka sawt almale kitio ka Usain Dabo sawt ani UDP sawo ya rabbi nyin kitio almale akan sawt almale akan sawt kila hormot masala hormot banum fado sallallahu alaihi wasallam ya rabbi mbadi ngulu mba falale ko abantale alala kala man sa tolo nadiata ale nsawbe kelanyele nganiata menna be kelale al nga sabaro laje wala mun nakmoti al badem malemu badem bo jadam assalamu alaikum farata UDP telem al badim make ba sabalel sinki Finland yin tembola Gambia banko kan ngal be konton momo atola na jamundan sene wala kali konton dirola membe bunyaring aning alla kata kuoni banku kano men al yayi tandi wato bela al belorin ka keloke banko e to nyala ka to nya fasa ka je ko banko nyim fasi kana Gambia banko ato nyala keta wati janti tembo men nal famata pour ka nyomoy brin carte faw botala ko la siya kama manyo moy no konka ke nyamen wati jamala baratol men tarta lori wato bela dorong al belorin ka banko fasa
albelorin katonya fasa allota kala doku ke kal nyanta kala nyamen ngal betentu kali jayi allo barakuji mala hani kabi natale dorong wa hakadano kola kamo be tamayandi ko UDP kilingo men bebi je wo UDP kilingo be lorin hani kabi ali alla kata ko men ke kala karte fay UDP e kabanko fasa tonya kan hani kabi wo ku kilingo be lorin ngalong molu hakilol si siang kumpol be kering mobe lafta kalong mune be kering barimba falali ko kairo da male be kering membe kering tonya sabatindo wole be kela nin ko tonya anin kuriya benda tonya tumando akabata bake bari mbenga moyle kabo ala fongolo ya marokan anin na moya kunda ko minin tafal tonya lebe laban wo dalilo kan mbali tamayandi la ko tonya lebe laban na karte fayo atata nyamen ay mojama kumpa akata jahali kubati andon ay men jahali fana ye kumpa ila nyantolem tilimbali yale keta je tilimbali yale me yalon ko wole do ko be kering pour ka tilingol londi katonya sabatindi ko ali kango nyanta lola nyamen o dalilo kan mbe nyanta tamayala nyinnal ko Gambia banko den tolle la banko mu ala beteya baliya be abe marlin tolle bulu a Kenya be tolle bulu tolle salondi nyin sila flo be kan bitende mo kurungol kafta nyokan e lafta kawo semboleta katapale yake kanna banko sambanin silala memmanke sila betoti mo kendo fanam be lata nyokan kayitandi ko wote kela jang anda manyen na kela linkana so weke jang andunte be mo kendo lule fe atolbe mo kendo le fe wolem kuriyata kela jang ate tula jang ate lala jata fan kela jang woto nimbe o kelola wakilolem nimbe o kelola sabarolem nimbe o kelola muñolem nsi jutuna jeno jele nga kuol jeje menu tedi ala niyeliye bar nyimbe men nyinin kadro wolen kada alfa kango soso ngalo nyoko makonka kenyamen nga fasaro ke tonyala Gambia kiliya men beba nyino la fonsi wolondino mbadi Gambian kolu tonya atol membe UDP aliye karte fa UDP mo kendole maluti ali alla kata ko beke kebo alla nafulo to alla wato to analla fengoto wato lubela katara lorin pour kaje ko banko si kanano alla o kata ko motali jono la lafo mansatalla woda mal salijo woto nin tata fom futata o temboto hani dino fango londo akole atale non alin kana pisali mo kana borikoma mo kana murukoma ka foko ntengan dabo politiko to lentengam fonyo kute kan niye fonyo ibe Gambia tula jumale bulu niye fonyo jumale tamu Gambiati niye fonyo jumale tamu itati katu itemu Gambialti Gambia mu itati sa niye fonyo fongo la jumale be kele tati waran jumale be tekela ko lafta ka kementi ani nyanta ka kementi wo dalilo kama mo buke bono e fangoto e buke fango tunoje membe kandro wolen ke fango yirwandi ke fango balundi ke fango tanka fosi tanka sinemo soto ila wulu fangolu anila mara fangolu ibesike no nyanyama me alon ko sisoma sotono wo soma sango do ku kolemba mbebe wala tilo kono bi ngam fanje wala kono fanan bari kori kuten dala ka fo menna nyanta kordale nga nyaka singa tuje hani wonte Gambia manyanna kala bankoti amaw juludunna men satin nan ko korta Gambia la nga tuja e tinya nta Gambia tuno la je ay tinya Gambia la mun tolti ni Gambia tinya tan tolle be tinya la na bete tan tolle be bete ala oto mbala bete a nyinol lan tamurla ko makaje ko na banko e tinya katu na tinya tan tolle tuta fenten tol bulu men tambita Gambia la fenten bulu men jarata ka tabbi Gambia la fentina fana membe tambila ka tambin tol ye Gambia la woto Gambia jarta fengo fenna be jarlan tol ya alale pour kaje ko Gambia e kana mbadim farato formo molu mbadim farato formo lamoy lalu momo nike lamoy nyim formo lebe banko dawoda ngaya maro dialla ko
hani kabi alinga nyim banko kanu katambi kununna membe minin kan abe tafal kan to nyale be laban wallahi adama barwa koytal ka tayim banko marano la anda ta marala fanan biten anala dala molu sitara jikirin nako ganye mu tolletati banko mu tolletati barto nyata ko ta te labanna ate labannola ate sotonola ate lonola katu aman taratarin to nyakan nimmembe nyim banko marla nyanta sabati la to nyala kan anyanta lola to nyala kan fana ntol ngawo jiko sotole ngawo tamaya sotole katu nga CDR kuol sotole men yetilimbali ali tandi ko men tamata nyin karte fayo me atina karte fayo kenya la teng andu nga samba loi kilingol la to ate fanan asembo na jiko be loi mento sayin kuol tata la o loi le nyatili wala mbesil la moy alfa la ya markan wala kaw loi bunya ka batu mbe nga jel kiti kotongol keda janne men yalon ko tarta sitri wollo loi kilingol la karola loi na tala tonya tamandi jikita ko loi do kula lo han kabi e bel wala kaw loi kilingo fasa katu ka jo banko la na fulo la o dalilo la ka